Hola, la onomatopeya para hoy es doki doki. ¿Qué significa doki doki? Se usa para cuando nosotros queremos expresar como nuestro palpitar del corazón. Dun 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 dun, ba pam pa pam. Esta emoción que tenemos en algún momento. Como por ejemplo, chocolate o moratte, doki doki shinagara akemashita. ¿Qué significa? Recibí chocolates y mientras los abría mi corazón se aceleraba. それでは、bye bye!